Di tengah sudah itu. Semangat yang mana, merdeka! Ayo semangat! Let me hear you. Face your face. That's what I'm talking about this evening.